Orèng kamanossa nèka andi' sala bâdâ tello'. Tello' sasaran. Pertama, sala aganggu masalah jiwa otabâ bhâdhân. Tako' tao rasan nokolonè orèng, langsung asapora ka orèngnga. Persis sareng sè èdhâbuwâ kèyaè neng è kètab ènto jhughân solusina, mon èkabâlâ kèta' ghiyâ jhân sara, cokop aghâbây ghânjhârân sè rajâ bâgi ka orèng sè tao rasan èsakè'è. Nomer dua, tako' sampèyan ngala' dhunnyana orèng, ngèco', nèpo, bân laèn sapadâna. Mon pèssèna ghi' bâdâ, pabâli. Mon orèngnga ta' ètemmo, bâgi dâ' masalihul muslimin, sabâ' ka masjid bân laèn sapadâna. Ta' ollè obbhâr, sabâb bank negara sè Islam mangkèn ampon tadâ'. Nomer tello', aganggu orèng masalah kehormatan. Bâdâ orèng tao rasan èpatodus, èrasanè, èghibâ, èhasut, bân laèn sapadâna. Samè sareng dhâbuna kèyaè ghellâ'. Mon èkèra ghi' ta' ètampèlènga kabâlâ, tantèna. Mon èkèra ghi' èpopowa, cokop maca istighfar pabânnya', sampèyan alako bhâghus pabânnya', sè ghânjhârânna èbâgi ka orèng sè tao rasan èsakè'è bi' sampèyan dâri hal napa bhâos. Nèka bâdâ neng kètab Al-Minahus Saniyah. Insyaallah manabi kaènto èlakonè kabbhi, ghulâ berhak rep-ngarep minal aidin wal faizin.